Saluton. Do, jen mi estas denove. En ĉi tiu nivelo, kiun mi jam tre bone konas, mi nun fakte sonĝas pri ĝi. Ups. Kaj momenton. Ave. Oh ve. Okay. Ŝajne mi jam daŭrigis la ludon. Okay, mi estas iom konfuzita. Mi devas iri ĉi tien. Do, ĉu vi estas ĉi tie? Jes, vi estas. Kompreneble vi estas. Sed mi povas mortigi vin sufiĉe facile. Mi pensas, ke estas viro malantaŭ mi. Ho, ĝi ne sekvis min. Nu. Okay, do, mi rimarkis lastfoje, ke mi ne sciis kie troviĝas la trian armilon, la bluan, do la ungegoj, ho io tia, la drako ungego, mi kredas ke estas la nomo de tiu. Mi ne ludas tre bone. Kaj mi volis kontroli tion, mi ne faris tion, sed mi pensas, ke mi tamen scias kie ĝi devas esti. Nome malantaŭ tiu ŝaltilo, kiun mi ankoraŭ ne ŝaltis la lastajn kelkajn fojojn, pro tio ke mi volis unue esti sekura antaŭ ol uzi ĝin. Kie vi estas, alia peleanĉe? Ĉu vi ne estas ĉi tie? Do devas esti malantaŭ tiu ŝaltilo, aŭ eble kiam oni ŝaltas tiun ŝaltilon, aperas iu vojo aŭ malfermas iu muro aŭ io tia, malantaŭ kiu estas tiu armilo. Do mi pensas, ke estas tiel. Do mi provu tion ĉifoje. De fakte lastfoje mi jam estis sekura, sed mi forgesis. Oh, mi uzu ĉi tiun. Mi forgesis. Oh jes. Mi forgesis ŝalti tiun ŝaltilon. Do. Kiel estas denove tiun la diabloj? Eble ili simple venis tra la fenestro. Okej, mi pensas, jes, tie estas ankoraŭ periantje. Okej, no, mi simple iom batalu ĉi tie. Do lastfoje mi ankoraŭ ne sukcesis, sed mi ja iris pli for ol antaŭe, do mi iris tra la blua pordo. Oh, fakte tiu paliantĉe mortis pro la viroj, ŝajne. Okay, bone. Do mi pensas, ke mi devas esti ke mi estis tre proksima al la fino de la nivelo de la mapo. Do espereble ĉifoje mi povas akiri ĝin. Kaj mi pensas, ke ege devas helpi, kiam mi povas trovi tiun bluan armilon, ĉar unu el la plej gravaj problemoj en ĉi tiu mapo estas, ke mi neniam havas sufiĉe da kugloj por miaj armiloj, kaj mi devas ŝpari ilin kaj tiel plu. Ĉu mi aŭdis diablon? Mi ne scias. Kaj nu, pro tio mi ne povas efike batali kontraŭbatali miajn malamikojn. Jen, oh, jen tre bone. Do jes, mi pensas, ke devas ege helpi, kiam mi havas tiun bluan armilon. Kaj alia bona afero estas, ke ĝi povas pli facile trafi tra etaj truoj, kiel ĉi tiu armilo, fakte tiu flava. Sed nu, ĉi tiu flava estas tre malforta, do mi ne ŝatas uzi ĝin kutime. Kaj mi memoras, ke mi devas unue mortigi tiujn virinojn, ĉar se ne, oh jes, iom sube, celo iom supre, se ne ili estas tre problemaj
poste en la lutado. Ĉu mi mortigis? Yes. Tiun diablon. Ok, ja. Yeah. Mi pensas ke mi... Ups, celas je la ĝusta... altezzo. Nun, nur estas problema... problemo celi je la ĝusta... nu... en la ĝusta direkto, mi supozas. Ah. Mia sago provis trafi tiun virinon sube. Okej, okay, mi iru, mi ankaŭ mortigu ĉi tiun, ĉar mi memoras tiun fojon, kiam tiu estis problema. Kiam mi forgesis tiun, do mi reiru tien por fini mortigi tiun virinojn. Eble mi provu ĉi tiun armilon. Okay. Ne, mi ne volas provi tiun. Ok, mi celas tro alte. Tio estas pli bona. Venu. Ne. Ah, oh, estas... tio estas la problemo de... unu el la problemo de ĉi tia malnova ludo. Estas tiel malfacile celi. Amon amigo, oh yes, unu mi nun mortis, mortigis, se mi pensas ke estas alia, ĉu ne? Aŭ ĉu mi jam mortigis ankaŭ tiun? Sal, ĉu vi... mi pensas ke se ankoraŭ vivis, verŝajne jam... se ankoraŭ vivus, verŝajne jam aperus tiu virino. Do, espereble ja estas morta. Nun estas nur tiu aliaj du ĉi tie. Kaj mi esperas ke ne plu estas viroj kiel kutime kiam mi batalas kontraŭ tiuj virinoj. Mi ŝajnas esti trankvila nun. Mi simple elspezu ĉi tiujn kuglojn. Do mi ne comprenas, de tempo al tempo ŝajnas ke ĉi tiu loko estas tute sekura, sed aliaj fojoj subite la kugloj iras sub la trabo ĉi tie. Trabo tie. Jen. Do mi devas esti tre atenta. Okej, unu jam mortis. Aŭ ĉu denove du? No, mi pensas ke denove ambaŭ estas mortaj. Se mi estas malbonŝanca, poste subite ankoraŭ vivas du virinoj tie. Ĉu mi vidis? Ah, nur estas torĉo. Saluton, Aliance. Restu bonvole. Yes, dankon. Ĉu vi estas preskaŭ morta? Jes, bone. Okej, do la iom enuiga parto de la mapo jam estas farita, do tio bonas. Okej, venu al la Pelianĉe. Bone, mi ne aperu por ke la Pelianĉe ne pafu ĝis la viro jam atingis ŝin. Do mi volas ke la Pelianĉe, jes, iom pli proksimiĝas antaŭ mi batalas kontraŭ ili. Au, ups. Do mi ne estis forte trafita. Bonŝance. Jes, okej, do bona, ankaŭ vi estas morta. Bone, do nun estas tiu pafanta viro ĉi tie. Kaj mi povas mortigi ĝin ĉi tiel. Jes, venu, ĉar mi ne volas kontrabatali tiun antaŭ ĉi tiu fenestro. Jes, pro tio, ekzakte. Estas virino.
Oh, fek. Ah, ve, mi ne pas. Mon vigie est très facile. Mi presque ne plus avas citi un... Kugloin, ah ve. Ok, do mi usu citi un... mi pensas che citi è deve essere la... Comenza areo, yes. Ah, esas plida, kugloi. Bone. Mi ancora ne fidas che ne plu estas virinoi. Sed ja shainas esti tiel. Bone. Do, citi, ouve. Oh, ne, ne, eniru citie. Citie. Ok. Oh, oh, oh. Tro multe da malamicoi samtempe. Tro multe da fortai malamicoi, fakte. Tiu virinoi kai pelianche. Nur esas unu virino nun. Yes! Bone, domine, mi etne perdis tro da vivpuentoi, et se mi estis trafitai kelkai foiroi, kelkain foiroin. De kia vi venis? Ah. Nu mi ne plu havas tiom da kukloi. Ve. Ok, nu mia estas vundita iom pli. Do jen, mi jam trovas multe da kukloi por ci tiu blua armilo. Por tiu blua armilo, do mi... Do devas esti bona ideo provi trovi gin kiel eble plej rapide. Porque mi povu usi tiom da tiui kugloi. Ciar, nu mia denove havas suffici multae kugloi, sed... Ofte, oh ve, ofte okazas che mi perdas presca ciuin. Pardon, mi devas attenti iomete, ciar... nun ne kugloi, sed vivo estas mia problemo. Yes, ok, bone. Ah, ciu nun... Yes, ok, mi provu la shaltilon. Ciu io ocasas tui ci tie? Ne. Oh, en alia loro, kai... Sianas che estas portempa... Afero... Oh, ne. Estas virino, mine restu ci tie. Ok, bone. Mi avras viron, se mine vidis tion, do mi esperas che ne aperos de malantaŭ mi. Mi volas controli malantaŭ mi. Ne, estas nenio. Do, nun tiu virino, tiun mi devas kontrabatali. Oh, estas pelianche tie, kai... Fakte tie, oh... Mi ne vidis tiun alian. Ah, pardonon, mi vere volas sukcesi ĉi foje. Volis. Do... Oh! Oh, yes! Do, mi reprovu. Do, almeno la... blua armilo ne aperos tui, kiam oni shaltas tiun shaltilon. Do, mi eble... Oh, yes, ok, di movigis, bone. Oh, mi ancora ne estas trafita. Tio, estas nekutima afero. Ok, mi povas iri ĉi tie. Ave, ve, ve, ve. Ne, mi ne volas tion. Foriru! Ah, bon chance, tiu viro ne povis trafi min. Sed mi tamen estas suffice vundita. Ne estas la plej bona komenco. Do mi ne scias kial mi uzas ĉi tiu... Do mi supozas ke ne estas pelianĉe ĉi tie, do mi havas la ideon ke ĉi tie mi povas iom sekure uzi ĉi tiun armilon sen malŝpari kuglojn. Do, kie vi estas pelianĉe? Mi scias ke estas almenaŭ unu ĉi tie ie. Ĉu ne? Kie vi estas? Ah, jen. Bone. Ok, ve!
Ne bone. Ne bone, ne bone. Tutte ne bone. Ok, mi penso che mi mortos. Yes. Ah, beh, no, mi reprovo tui de nove.